السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، صباح الخير fell-awen ay aytma. Aql-aɣ dagi deg lǧameɛ Iɣil Ɛeẓẓuy, Masjid Ṛṛeḥman, Masjid Ṛṛeḥman, Iɣil Ɛeẓẓuy. Bɣiɣ ad d-ɛleɣ yiwen n nnida i waytma-tneɣ kan, lmuṣellin, xaṣatan i wass n lǧemɛa. Ncallah lmisaj-agi ad sen-yaweḍ. Wa ɛla kulli ḥal, ad n-smektiɣ ass-a i wass n lǧemɛa, ncallah, bi idnillahi tabaraka wa taɛala. S yiwet n ḍahira kan ar ɣur-neɣ dayi ass n lǧemɛa i lmuṣellin. Yellan, mi ara d-nekker ad nẓall ass n lǧemɛa, ttbelliɛen ikkel abrid-ayi. Abrid-ayi merra, iqwa lɣaci, neɛlem iqwa lɣaci, Allah ibarek. Aytma-tneɣ yettẓallan dagi Iɣil Ɛeẓẓuy, i d-yettasen deg Ladwan, deg Bir Slam, kul amkan, neɛlem iqwa lɣaci. Allah ibarek. Ncallah, nṭamaɛ même ad d-yas lweqt lǧameɛ n Bir Slam ad yeldi, ad ikkes cwiya ḍḍeɣt fi Iɣil Ɛeẓẓuy. Walakin aytma, wi akken i yettẓallan deg ubrid, ass n lǧemɛa, abrid-ayi merra ttbelliɛen-t tẓallit n lǧumuɛa. Aytma, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: "أعطوا الطريق حقه." Wellah ma yewwi-d aytma ass n lǧemɛa ad nbelleɛ abrid-ayi. Fa, ya ḥabbada ad nǧumwa, ad nǧumwa yiwet la voie akka amek ara d-iɛeddi yiwen lil istiɛjalat, yiwen yesɛa l'urgence. Walihada aytma, ṭrant tiwuɣa, acḥal d abrid wass n lǧemɛa, usan-d lɛibad cektan-aɣ-d, ila yinu wass, d yiwen d yemma-tneɣ, iwṭer-d seg teksart-ayi, iwṭer-d deg tizi. Teksart-ayi tura i tettwalim akka, iwṭer-d deg ssa. Wallahi aytma, ar isubb-itent. Isubb-itent. Iwacu? Iwi-d amuṭin did-s. Iwi-d amuṭin did-s, ittazzal ar les urgences, ilḥeq-d ar da, yufa abrid yettwabelleɛ s lmuṣellin. Ha? Yufa abrid yettwabelleɛ s lmuṣellin, isubb-itent. Yeɛni, subḥan Allah, aytma, acku d lḥeqq. Yiwen ad yas, ad yawi lḥasanat, ad yawi lajer, akka, ad iẓẓal, umbeɛd ad ibelleɛ abrid i waytma-s lmuṣellin. Acku d lḥeqq fell-as akka annect-a. Wellah ma d lḥeqq aytma. Wiyi nniɣ-d mačči d abrid, mačči d sin d lɛibad, yeɛni sɛan akken i s-qqaren, balak d axeddam, balak iwi-d amuṭin, balak yella d acu t-iǧǧan. Umbeɛd ad tekker ci. Fa nniɣ-d aytma, ma yehda-kum Rebbi, abrid-ayi, ǧǧem-d umma yiwet la voie. Maɛlic, ad ẓẓallen dayeni. Abrid-ayi, toujours, ilaq ad iqqim akken i s-qqaren ildi. Umma i waytma-tneɣ lmuṣellin, waytma-tneɣ ara d-yasen sɛan l'urgence akka-yi, ya imma ass-a, ya imma ass-ayi, ad t-afen akken i s-qqaren, ad t-afen ildi, win yesɛan akken i s-qqaren l'urgence. Tura ad tas-d l'ambulance, ad tebɣu ad tas-d ad tawi amuṭin, ad taf lmuṣellin belɛen abrid. Yeɛni amek ara d-ɛellen? Fa aytma xaṭi, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: "أعطوا الطريق حقه." Wa d lḥeqq ubrid, ilaq ad d-iǧi yiwen, akken i s-qqaren abrid amek ara d-ɛeddin aytma-tneɣ. Ncallah lmisaj-ayi ad yaweḍ i waytma-tneɣ, wa kulli ḥal ad nesmekti ass-agi wass n lǧemɛa, wa ad ibarek Rebbi zi-wen aytma. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.